Gelek mewdû vekirin û mewdûê bi taybet ku beriya meha me dest pê kiriye ne ji niha de ye. Mesela çareskirina pirsgirêka miletê Kurd li Bakurê Kurdistanê û me behs kir no nêzîk wê tiştine gelekî mezin û giring çêbin û yek jê danîne sîlah bi nisbetî PKK û qerara ku derkevê kongresê wanakê di kongrê wanakê çêbûn di wa kongra her duka de biryarin hatine danîn ew biryara hê derneketine bawerim roja duşembê Yanî ku sibe dernekevê êvarî ekî de roja duşembê wê derkevê. Bes mana vê nakê çi ye? Yanî gelek pirs ji min re hatine kirin. Ino rast e wê PKK sîlahê xwe deynî, rast e wê PKK xwe helkê. Wê çilo çêbê dûvra wê Serok Abdullah Ocalan berdin, Serok Abdullah Ocalan bernadin, wê gelek dipirsin wê Selahaddîn Demirtaş wê berdin, li gorî nerîna te naberdin. Ev tiştê hanakê hemû ji min têne pirsîn. Eva ji duho ve heta îro hûn dibînin di weşana de jî piştî ku me behs kir çiqas behsa vî mewdûyê hat kirin her wiha di ragihandina û televîzyona de jî jinga ku me dest pê kiriye Ku her mewdûekî divekin piştî wênekê bi rojekê dibelişin ew ê dîtirkê jî behsa her wî mewdûî dikin bes bi erêkê vêca bi rengê xwe û bi şiklekî li gorî siyaseta xwe nefsa wî mewdûî terh dike. Niha ez ê tişt nabêjim û ez bi kurdî gelekî dirêj nakim ji ber ku diho û pêr me gelekî bi kurdî me deng kir. Ez ê tiştine ji we re bêjim ji bo hûn akadar bin lê hûn siba di ragihandina de jî bînin. Ewel tişt Tirka xwest ji Serok Abdullah Ocalan ku derkevî. Û gelek cih danîne jê re ku Diyarbekirê bê an li meselan Kurdistanê bê li ku derê bê keza wana. Qerara Serok Abdullah Ocalan wadih û ez ê ji we re bêjim sibe hûn ê wina ser exbara bînin. Qerara Serok Abdullah Ocalan ji Cezîra Îmraliyê dernakevî. Ew cihê ku tê de ku 27 sal e ez di vê cezîra ha de me. Teban Brîtanî jî di meseleyê de ne. Sibe hûn ê vî tiştî henekê bînin. Beriya niha me behs kiriye gelekî wina ez naxwazim tişta wilo vegerînim wina min got ewa ino Serok Abdullah Ocalan esasen wedîa ye. Bil esas ne hebs e. Fitra ewil erê piçkekî ji dehayî bû serê û hebs bû heta bi hevalê xwe re nikarîbû gelekî bidî û bistênê bi diriya muhamiya re bû vir de bes wê fitra talî sê çar salê talî jê re bêhtir Lê serê piçkekî vekirin bi rastî. Hindek heval ne wî jî hebûn di hebs nedî de bûn anîne cemê ê ku ew jî qiyadî bûn di wextê xwe de. Serok Abdullah Ocalan bi wadih gote wana got ez ji Cezîrê vêne 27 sal Sih sal teqrîben hat qedê ji umrê xwe di wê hepsê de qedand. Ev hepsa hanakê divê bibe semboleke aşîtiyê li dinyayê ez jê dernakevim. Got çilo? Got jê dernakevim bila kenavê hepsê serê rakin û vê cezîrê ji me re bikine xanî û meqer û ez ê di vir de mênim ji bo dinya jî zanibê ino însanek 27 sala Ji bo qediyeke kurdî, qediyeke adil weke vê qediye hene 26 sal, 27 sal di vî cihî de ma û û û ne bi hesaniye no ez jê derkevim fe ewna wê bê weke dinya hemû karê ziyara wê bikê, hemû karê herê werê, karê jê derkevî, karê bibê weke meqerrekî ji wî na re û ji partiya wî re ya musteqbel ku werê çêkirin ez ê na behsa vê na Hemû kî ji we re kim. Brîtaniya qebûl kir ev tiştê hene quwetê duwelî û ewnakê ê ku ketine di neqebê nava û Tirka de ev tiştê henekê qebûl kirin û got hîmaye jî hîmaya wê jî esasen wê ji quweteke duwelî bê û ev ewel car ez va tiştê wilo dibêjim û ez ji milet re dibêjim ji ber siba wê ser ragihandina bi şeklekî Belkî zelaltir ji ez bêjim jî derkevê lakin suretê bi şekil am ez dimewa. Yanî qerara Serok Abdullah Ocalan got got ez ji vir dernakevim. Got nê de got mehkûmiya te jî xilas bû dikarê derkevê mesela tarê Diyarbekirê tarê. Amediyê wexta tu bixwazî li Kurdistanê tu cihek welatekî dî jî bixwazî ew na got ez dernakevim ji vê derê ez ê li vê cezîrê mênim bes şertê min ku ev hebs nemênê ku di cezîrê de. Taban ez ê mîsal na ji we re ênim tiştine dî beriya niha jî wilo çêbûna hepsa Diyarbekirê tê bîra we hepsa Diyarbekirê hepseke gelekî bi nav û deng bû pîs bû gelekî di eyamê Mezlûm Dogan de û û ew hebs yanî gelek hebsçî ketine tê de teqrîben ew hebs ew jî bû weke kampekê niha nema hepsa ew jî yanî cihê ku Heval dikevine tê de bi rastî jî ew hepsa hanakê sîfeta hepsçiyê serê diçê di musteqbel de. Fe hepsa Diyarbekirê jî niha ne hepsa û bûye weke kampekê. Yanî gelek hepsçiyê siyasî xistine tê de rast e weke hepsê ye bes ne hepsa. Û munezemat hemû dikevine tê de û keza û ji ber ku bi berxwedaniya ku tê de hate kirin ew jî bû simbolekê ji tarîxî Ji wê hepsê re û bû weke dibêjin kete dîroka pîs de ya Tirka de. Her wiha ev cezîra ku niha ku serok jî tê de her wiha wê wilo ew jî wilo bî. Beriya niha jî hepseke dî Tirkê hebû weke hepsê bû bes ne heps bû em ê bêjin. Tê bîra we li Lubnanê, Lubnanê wexta şer di neqebêna Îsraîlî û fesailê Filistînî de çêbû. Ew kampa Qurmez. Ya ku Lubnanê yê gelekî çûnê de wî wextî. Tê bîra we Qele'a Şqêf, nêzîkî Qele'a Şqêf. Ew çilo ew muesker bû kampeke kurdî kî zanê? Meyzêne, wexta heval çûna Lubnanê, Qurqumas erê. Wexta heval çûna Lubnanê tiştekî nizanîn hingî. Hê heta bi sîlah jî gelekî nizanîbûn. Çûna nav Filistîniya hinekî ala esas Filistînî wê alîkariya wa kin bes Filistînî gelekî pîs bûne bi wa re. Hevalê herî kevn zanê ez çi dibêjim. Û teamula wana kê bi wa re teamuleke qesir bû. Û yanî weke hemû tişt ser xwe qebûl dikirin hevala di wî wextî de ji ber ku mehtêc bûn. Mehtêc bûn. Fe Filistînî wilo kiribûne weke xulama ji xwe re. Yanî heqîqeten yanî zarf îstixlal kiribûn. Û hevala tehemûl dikir bi her şeklekî ew zehmet bûna hana heta ku şerek di neqebêna Îsraîl û Filistîniya de çêbû. Wexta şer di neqebêna Filistîniya û Îsraîliya de çêbû, Filistînî şikestin, Kurdan muqaweme kir. 11 şehîd li Qel'a Şqêf jî dan û Filistîniya ji wî mueskerî baz dan. Filistîniya ji wî mueskerî êm Mesûd Qurqumaz, navê wî ne ne Mesûd Qurqumaz bû hingî, jê baz dan. Wexta jê baz dan ew muesker ji hevala re ma. Ew muesker hingî ji hevala re ma tenê tê de man û ewna ferd kirin bi qeweta xwe ew bû êwana. Ew muesker bû êwana û tedrîba xwe tê de kir û ew bû kampa hevala di wî wextî de. Bes ew muesker ne wilo bi hesanî hat. Ew muesker jî bi xwînê hat. 11 şehîd di wî wextê ku hê heval ser teliya de hatine jimartin. Û di wedekî gelekî zehmet de. Û Filistîniya teqrîben wa kiribûne bin destê xwe de wa îstîbad jî kiribûn. Û mecbûr bûn wilo bikin ji ber ku çare cem wan nebû. Fe Filistîniya bi kurdî jî nizanîbûn geleka ji wan a. Fe Filistînî gelekî tade li wa dikir. Ne ku tade tade bes wilo bi nezereke fewqî li wa dimeyzandin. Wa dîtin ke in weka huca bin cem wan a. Heta ku şerê heqîqî hat bi Îsraîl re û Îsraîl derbas bû. Nikarîbûn ber xwe bidin Filistînî, Kurda ber xwe da li wir de û 11 şehîd dan û Îsraîlî xwe kişandine paş. Ew muesker kete destê Kurda de di wî wextî de û bû mueskerekî Kurda. Serok Abdullah Ocalan jî di wî wextî li wir bû. Li vir hata wî mueskerî û li wê mueskerî ma. Nefsa wî tiştê hana bes bi rengekî dîtir kê bê ku muqawema eskerî hebe yanî şehîda bidin û keza wina her wiha di wê cezîrê de niha çêdibî. Di wê cezîra di tirkî de çêdibê serok got ev cihê hana 27 sala ez tê de mame wina ez bernadim. Divê ev cezîra hana kê bibê cihê aştiyekê li dinyayê. Û ez û hevalê xwe û na em ê li vê derê rûnin bes şertekî me heye ku dewletê dinyayê ew hîmayeta cezîrê bikin ne tirk bin û qebûl bû ev tiştê hene. Ji ber wilo serok dernakevê ji wê cezîrê û xaniyê wî xweş bê karê derkevê înternetê jê re muwefer bê nêzîk telefon wê jê re muwefer bê nêzîk îtîsal kî herê cemê Serbest wê kar bê herê cemê, hevalî wî jî karin herine cemê. Li wê derê wê mektebekê çêke ji ber ku partiyê me yê Kurda li wê derê namênin niha. Partiyê me yê Kurda yanî çi dem Partî bê û çi PKK bê ev ne heta yê me yê Rojava jî namênin em ê niha behsa vê nakê kin em xitam em werin aliyê dîtirkê. Ev jî wê çêbê. Taban ê dibêjê PKK wê sîlahê xwe deynê a PKK wê sîlahê xwe deynê bes ne weke te difikirî. Ne cehde wê deynê û wê meşê na. Niha 12 xal 12 xalê esasî dem partî dane berlemanê Tirkî divê bi cih bênî. Wexta bi cih anî û kete ser cedwel emalê wênakê de xitwa bi xitwa wê dest pê kin çiqasî aştî pêş de biçê we wina ew jî wê sîlahê xwe wila wilo deynin. Yanî ev na ji bo hûn zanibin çilo dimeşê. Ji ber ku geleka ji min dihove ji min dipirsin û sual ne xas heta hevalê kevin hene ser xas ji min re dişênin. Hevalê me wê sîlah wilo deynin cih de hevalê me na ne wilo cih de û sîlah nadeynin wilo dibêje bi şeklekî ferah gelekî û em ê teselimê na. Tîfaqa we bi tirka re Taban weke min ji we re got niha sîqet heye. Sîqet heye ji ber ku daha min duwelî jî di meseleyê de heye. Ino Tirk wê xutwa bi xutwa bi me re meşin. Yanî em ê wê qedimê ne berleman em karin sîlah qismekî cihekî jê deynin. Taban weke yanî tîfaqê jî ew nake mentiqeke gelek mezin wê vala bikin û di wê de de wê hemû xwe berdine wê mentiqê û ji wê derê de vê çine Kurdistanê tertîbatin hene ino qiyadat û ewna hemû herine haliyên Kurdistanê. Taban ême yê Rojava hemû yê werine Rojava û heqê waye û welatê waye ê ku li wir ji Rojavayê wê werê Rojava ekîde û ê bakur û başûr Xwe yê başûr başûr e û ê rojhilat û ewna wê gihê partiya rojhilat. Ka wê çawa bê ev tiştekî niha ne wextê wê ku em behsa wê nakê bikin bes ji bo zanibin alî wê çilo bê. Teyîb. Em ê niha dîsa vegerina warê siyasî ku Tirk Ma mafê Kurda, taban mafê Kurda bi nisbetî ji me re, bi nisbetî ji me re ke Selaheddîn serxwebûna Kurdistanê ye. Bes ez ê bê mafê Kurda li gorî ew ne mafê Kurd, mafê Kurda yê heqîqî serxwebûn e, istiqlal e. Ew mafê heqîqî ye. Ji xeyra wî mafî pê ve nabêjim maf. Ji ber ku nabê maf. Wexta tu bê maf xelas te mafê xwe stand mana tu tiştekî tirkê dawa te lê nabê. Wexta tu hiqûq ne seqafî bistênê, tu hiqûq ne iqtîsadî bistênê, tu hiqûq ne seqafî bistênê û tu bê wela me mafê me mafê xwe bir li vê derê te maf kuşt. Ji ber ku mafê Kurda yê esasî mafê te bi rizgarbûna welatê te ye. Ew mafê Kurdî ye talî. Bes em ê bê hinek ji mafê Kurdî. Ji bo daîmen em di mustelahatê xwe de rast bin. Û siyaset wilo ye. Çênabe dibê mafê siyasetmedara vê ji taliyê dibêjim. Çênabe dibê mafê Kurdî wê dine wan e. Ew ne mafê Kurdî hemû ye. Mafê Kurdî weke ey Milet li dinyayê mafê wî nake bi rizgarbûna wî ye bi şeklekî nîhaî û dewleta xwe ku çêkê. Fe hej gotinê xwe hebin xisûsen siyasetmedarê me ji ber ku ev gotinê henekê şaşitiyeke gelek gelek mezin e. Mafê Kurda hinek ji mafê Kurda wê dine wana. Mafê Kurda çi ye wê dine wana ke la merkeziyeke ka çi şiklî wê din îtîrafeke Şeklê hikûmeta Tirkî guhertinek wê tê de çêbê. Ev tiştê hena kêne wê ê ku werine di berlemanê Tirkî de û heqê wana kê wê tê de çêbê. Teyib ev na çi feyda wê nakê heye? Taban feyda wê nakê duho me got ser Rojava çi heye. Rojava heriye feyda mezin jê re ye. Ewel şî. Sifeta irhabê û pkk û hiceta tirk li pêşiya dewletê dinyayê ev nakê namînê. Ya di dûa piştî min kongra kurdî ya çêbûyî jî ev miletê kurdê Sûriyê di wî wextî de bi tirk wê teamulê bi wan re kirin weke kurdê me yê Iraqê temamen û ew jî wê mesalehê xwe yê aborî pê re gerin û ev tiştekî tebîî ye. Teban Tirkiyê jî muhawele kirin ku mafê kurda yê Sûrî gelekî nestênin û gelekî negihê federaliyê bi şeklekî gelekî mezin ji bo tesîr li wan nebe musteqbel tumûhatê kurdê me yî bakur mezin jî pê re nebin û ew nav tiştekî nigarê serî nigarê serî. Li gorî melûmatê min partiyeke nû wê werê avakirin. Li Başûrê Kurdistanê û ew partiya hena her wê bi tewcîhetê Serok Abdullah Ocalan bî. Baş e. Ez ê ne tiştine musteqbelî dime we, yanî em ê bê partiyeke Kurda çêbû û miletê dîtirkê jî ne bes Kurd tenê. Ji ber ku ew çi dibêje, dibêjin ino em umemî ne. Bakur bakur afwan. Behsa bakur dikim bes belkî miletê min got başûr. Ew dibê em umemî ne. Baş e? Yanî partiyekê wê çêkin elewî jî bikevine tê de û ereb jî bikevine tê de û lor jî bikevine tê de û gelek miletê dî û ê herî muhim em hemû dibêjin û li gorî dîrasatê Brîtanî ha Brîtanî Kurdê Tirkî digihine 43 milyona. Weniye? Kurdê Tirkî li halê xwe 43 milyon. Teyib ku em bêjin ev partiya nû ku çê bibê piştî aşîtî çêbû û mecal hate vekirin û piçûk proja proja xwe ji miletê Kurd re gotin û Kurd gelek anîne aliyê xwe û tirs jî nema betîbar bû welatekî demokratî û welatekî mafê mirova tê de heye û gelek ji va Kurdê me yî bi wa partiyê dî re anê ku dengê xwe dane partiyê Tirkiyê gihane vê partiya nû ku werê ava bikê û gelek ji ereba û gelek meselen ji elewiya û gelek meselen ji va lora wayê dî Tirkiyê kê Tirkiyê hukûm kê wilo ku demokratî bî sual e. Kiyê Tirkiyê hukûm kê dû wextî. Ya alel aqil wê bê aqwa îtîlaf hakim ti Tirkî de. Em ê bi bila hukûm nekî. Rast e wile na? Em ê bi bila hukûm jî nekî. Bes alel aqil wê kevê îtîlafekê Bihtirîn hizb di Tirkî de. Ev ê gelekî dikerrênê cehde wî ketim kin wî bavêjin. Ma rîd ne ser kêfa te ye. Tu dirîd ma tirîd. Hera partiyeke xwe çêke û leşgerekî çêke û dawa tirîd û lema tirîd. Tu bi siyasetê dişuxilê wile tu dixwazê li vê derê quretiya ji ser serê min kê. Wî bavêjin ji vê dê. Mana wilo bê te çilo erdê xwe stênî ku tu seyterê serê neke bil kamil. Neketim tarid. Neketim Muşrifê Ezîz. Cehde wî hezir bikin evna. Wî hezir bikin. Bergîl ji min re ne lazim in di vê derê de. Di vê derê em behsa siyasetê dikin û çilo tîp siyasetê şixulê. Ma erîd, walla ji jina hatiye jina xwe ji diya xwe re dibêje ma erîd, ji xeydiyê jî. Erîd û ma erîd. Ala kulin. Ev nihayeta Tirkaye di vê hala hanakê de ya kutkî. Bi rastî jî. Mezêne Tirk gihana qenaetekê ji bo hûn zanibin Ino welatê wa parçebûye parçebûye mecal tê de nîne. Û xesaerê wanakê gelekî gelekî mezin in di warê aborî de. 55 trilyon dolar ser wanakê dikelifênê 5 trilyon dolar ser wanakê dikelifênê şerê wa bi PKK'ê re. 5 trilyon dolar meblexeke ne hindik e û iqtisad nema tehemûl dike ê Tirka. Ya di dua meşrûekî duwelî hatiye. Ew meşrûê duwelî Wê mintiqê qisimênê ku te xwest wile te nexwest. Fe çima ez bi rengekî naqisimênim, ez çima bi rengekî naqisimênim ku feyda min jî tê de bê gelek te'da wê nake li min newî. Tirk hane vê qenaetê ha ji bo hûn zanibin. Ji bo hûn zanibin Tirk gihane vê qenaetê ino parçebûna wa hatiye û tunebûna wa hatiye. Fa ku wilo bimênin tune dibin. Siba wê miletê dî jî dawa heqê xwe kê û wê Kurdê xwe parçe kin û hineke dî Tirkê jî wê ji aliyê wî ya li Yûnanê û vana kê ew jî wê parçe bê. Femecal pêşiya Tirkan nemaye ille bigihê çareseriyekê bi Kurda re. Wexta min digot ewa Lazim em tehmûl bikin, çi qasî em tehmûl bikin û em bixerê em em biaxirînin, em hela em bere em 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 piçikekî bihênine paş û hûna em ê bêhtir heq mafa bin û heqîqet jî wilo ye. Heqîqet jî wilo ye. Niha qiyadat wilo xwestin biya me bana ke şexsî bêhtir em ê piçikekî dî jî sebrî bana. Çend meheke dî Tirkê heta nêzîkê salekê bes Teqîn di wextê halî de li gorî hevala jî dibêjin ewna dibên dibê heval ne ji salihê me ye gelekî werê biteqandin jî. Miletê me jî wê şeperze bê, gelekî wê werê kuştin, gelekî wê birçîbûn çêbê û te'de wê li me jî bi xwe jî werê. Fe niha di wextê halî de na bila em wilo bi siyasete bi wan re bikin û em muhawele bikin ew bi xwe parçebûye parçebûye mecal tê de nîne piştî fetreke dî. Parçe bûye, parçe bûye. Bes em karibin xwe bidine hevdû. Em hinekî em xwe bidine hevdû, em bêhtir bi siyasetê kar bikin û ewna ew ê li bin guhê hevdû kevin, li bin guhê hevdû kevin. Ya ku dewletê dinyayê jê re bihêlin ku weke xwe bimênê ew nahêlin. Mecal tê de nîne ji bîra bikin. Ne ji salihê Îsraîl e, ne ji salihê meşrû'ê Îbrahîmî ye û ne ji meşrû'ê David e ku di mentiqê hemûkî de ku Tirk bimênê dewleteke serbixwe di mentiqê de û seytara wê nekê hebê. Ev ne ji salihê wê ye. Ji ber wilo Ji ber wilo wê parçekin mecal tê de nîne. Bes bila parçebûna wana bi rengekî ne bi êş bê. Yanî em jî me êşê gelek deynin ka kurd tiştekî tebîî ye. Fenha wexta wilo bibê û em bikevine warê siyasî de di Tirkî de û û taban bi va demanata meselen wexta destûr werê xeyrandin destûr werê bibê demokratî û îtîraf bi Kurda bê û mafê miletê dî Tirkiyê jî tê de bibê û tu partiyekê çêkê Kurd ekî de Beriya niha we dît zû didane dev dûv dem partî û bi melyona dengê xwe jî didanê de. Bes tirka gelek zehmet bûn çêkir jê re û gelek xeniqandin û gelek belediyatê wa digirtin bi dizî diçûne wexta çûne siçimê yanî întîxabata carna jê bi dizî întîxabatê xwe çêdikirin ku hinek ser serê wa hebane dida Erdogan û dimeşî. Heqîqeten jî wilo bû geleka. Te fêm kir yanî bi kaxetê diçû hundir û ku kes nedîtibane dida dem partî û dixiste sendoqê de. Ala esas întîxabat nezî. Li cihna çavê wa lê bû. Di wî wextî de didanî didanî ser AK Partî îşaret û dixiste sendoqê de û dimeşî feqîro ji tirsa. Fenha piştî ku ew tengavî çi biçe û ewna bawer kin milyonê Kurda wê vegerin. Wê dengê xwe dine vê partiya nû ku çê bibî. Wê dengê xwe dine vê partiya ku nû çê bû xelas bû demokratî, bû demanat hinekî duwelî tê de, ti karê xwe yê siyasî dikê, tê di nav van miletê dî de jî gerehê. Yanî elewî ji wan re gelekî muhim e. Elewî çima xwe bi Kemaliya digirt? Ji ber ku Kemalî ilmanî bûn. Dînê xwe diparastin. Tirsan ku ev îslamiyê hanakê ku werin û bi taybetî hukm îstîlam bikin wanakê dextekê li ser wanakê û dînê wanakê bikin. Fe Elewî hemû aliyê CHP'ê bûn. Niha wexta hizbekî werê umemî û di nefsil weqt de ew hizbê hanakê umemî bê. Yani ilmanî bê. Umemî bê û ilmanî bê. Wê berê xwe dine wîna. Xisûsan ku qiyadat Elewî jî tê de hebin û û partiya wan kê bê gelek ji Kurdê me Elewî hemû ji wê berê xwe dinê de. Nema dine Kemaliya. Nema dine CHP wana. Erê CHP dijî min e ke qewmî yen bes mesela fikirî ya ilmanî ez dengê xwe dime wêne. Li vê derê qaîda siyasî li Tirkî ya bi sedê sala ye hate guhertin. Hate guhertin bi şeklekî gelekî mezin. Û Kurd bûne laibekî esasî di Şerq el Ewsat hemûyî de. Û li vê derê dewletê dinyayê berê xwe bidine wan te tekettuleka xwe ya siyasî. û û û û û şe'bî çêkir yeke gelek mezin. Dixwe isbat dike siba wexta Şerq el Ewsat el Cedîd werî û bixwazin mentiqî têkevî hesaba hesabata de bi şeklekî gelekî gelekî mezin û esasen têkevî hesaba de tu bixwazî wele tu nexwazî. Wexta tu munezzem bê, wexta tu hazir bê, wexta teketuleke te ya siyasî û teketuleke te ya demografî hebê, di wî wextî de karê wan jî hesanîtir dikî. Ev tiştekî tebîî ye. Taban sual niha di vir de ye ku pkk xwe hel kir. Tirkiye wê çima li Iraqê demînî meselen? Hiceta wa em hatina muhareba irhabî. Teyib te û irhabîye wa hel kir û irhabîye sîlahê xwe danî û şoxlê te nema. Tu çi dikê meselen di Iraqê de? Tu çi dikê di Sûrî de? Ne tu hatî ji bo emnê xwe yê qewmî ne wilo ye? Tu hatî ji bo emnê xwe yê qewmî. Tu çi dikê di Sûrî de? Tu mecbûrî tu Sûrî jî xwe bikişênî û tu mecbûrî tu xwe ji Iraqê jî bikişênî. Sûrî wê bê wela qewaid li hîmayet el mesalih, mesalih îqtîsadiyê ne. Li vê derê heta dewletê dinyayê Îsraîl û Amerîka û Ferensa û Brîtanya û hemû kê wê dextê lê kin. Hicet neman tu ku tu di Sûrî de bimênî. Ez hatima hîmayet mesalihê xwe û emna xwe ya qewmî. Dijî kê? Wela dijî PKK. PKK xilas. Te pê re tîfaq kir û ew hat û sîlahê xwe danî. Ji ber wilo gelek etraf ne tirkî hene wê leystoka kin ku ev aştî henekê neçe serî. Gelek tirk hene ê wilo gelekî bi yekbûna tirka û hebûna tirka wê muhawele kin ku ev Aştiya hene neçê serî ji ber ku neh sal hêwa ye. Xwe pê nizanim piştî fitrekê Tirkê neh sal hêwa ye ev niha. Bes sal hêwa ye ser menzûrê stratejî, çilo ser menzûrê stratejî. Ji ber ku tu vê nakê nekê tê tune bî. Tu vê nakê nekê tê tune bî ji bi şeklekî nîhaî. Û tu bikê ne ji salhê te ye ji alîkî Tirkê ve te Kurd berz kirin û Kurd bûne di muadela iqlîmî de geleke bi dengekî mezin û di welî de. Teyib di hesabata de bi nisbetî ji Tirka na ez ê hêlim Tirk Kurd bilind bibin û û û xesareyê min çiqasî bi êş jî bin çêtir e ez tune nebim. Ku ez tune bibim ji minî jî ew jî pirsgirêkeke gelek mezin e. Ji ber wilo Stan Salah Tirkiye len tensehib min Kurdistan Başûr. Mumkin e tu derkevî ser gestê û tu ji min re bêjî te ser çi esasî ev neanî. Teyib wexta Kurdistan Başûr PKK nema. Û esasen îtîfaqiya Iraqê ya 1985 bi Saddam Hisên re wexta ku danînî ser esasê PKK bû. Hingî PKK nû derketibû û Saddam jî tirsa û nizanîbû wê çi çêbê çû îtîfaqiyek bi Tirkan re serî danî. Çû îtîfaqiyek bi Tirkan re serî danî. Di vê halê de Amerîka û Ewropa û Xerb û ewna nabêjine Tirkî tê di Iraqê de çi dike û Iraqî bi xwe jî PKK xilas. Sebeb nema. Sebeb nema ku tê de bimînî. Ala kulin ez naxwazim gelek rûdûda bikim ji ber wilo ez ê girim. Lano mewduayê min dixeyrênê û esasen re'ya te ne muhim e û ne pê digirim û ne ji min re lazim e nîhaîyen. Li vê derê ez tiştekî tenê dibêjim û xilas. Bes carna jê wilo ez cewaba pirsivekê bidim ew na mucamele ye bi seraha ez bêjim. Fe ji ber wilo ne lazim e ebeden kes neelqênî. Esbabê duwelî ya ku Tirkî ku di başûrê Kurdistanê de ti esbab ne wilo reîsî namênin pêşiya dewletê dinyayê. Ji ber ku ê hukmê dewletê dinyayê dike an dewletê iqlîmê dike ne de ruesaê dewletê wê ne û ne hikûmeta Iraqî ye û ne hikûmeta Sûrî ye û ne hikûmeta Tirkî ye. Di quwek duwelî heye hukm dike û quwa duwelî ew nake muadelata diguherê hesab kêfa wê ne. Wî wextî. Taban heceta Tirkî namênê û dewletê dinyayê karin bêjine Tirkî tu çi dikê di Iraqê de? Dewleteke udû fî Umem Mutehîde ye û esasen ji heqê Iraqê ye îtîfaqiya we ya 1985 lexû bikê û wê lexû kê Iraq wî wextî. Mabê bi dexta Îranê jî. Wezên hewer me ser Îranê çima? Li vê derê weke min ji we re gotî karekî siyasî yê herî mezin di Bakurê Kurdistanê de çêdibe û weke dibêjinê de bi erebî dibêjinê de îade tertîbil beytil kurdî çilo. Kurdê me yî meselen li aliyê bajarê tirka gelek wanakê wê vegerine aliyê Kurda ji ber ku istismarat gelek tê de çêbûn, wedayê aborî kete destê Kurda de û ew mentiqa Kurdî hemû mentiqeke hemû xêra Tirkî hemû tê de ye. Wexta meşarî'ê fosfat çêbin, meşema amil çêbibin, fabrîk çêbibin, ew hemû çîk çêbin û wina kes li Stenbola û li Enqera wanekê nayê namênê wê hemû vegerine bajarê xwe û li bajarê xwe wana ava bikin. Fil vê dirê careke dîtirkê Kurd hemû dane hevdû û vegerandine manatiqê wana û ev xuta ya ku tê li serê karkerin niha. Ya herî muhim mesela aborî ye di Bakurê Kurdistanê de. Û hiqûqin wê hiqûqina wilo siyasî tê de çêbê. Taban li vê derê me beriya niha çi digot? Me digot Îran wê îtîfaqiyê bi Amerîka wana re kê û wê bi xwe bi xwe xwe parçe kê. Rast e an ne rast e? Staqeke. Û me digot Tirk bi zehmet e. Wê meşakil dondurê wê de çêbin û wê werê parçekirin. Rast e an ne rast e? Tirk bi xwe hisehan wê berî Îranê xwe parçekin. Tirk bi xwe hisehan û tiştiyê Îranê bikê ew bi xwe jî dest pê kir ku bikê. Niha bi rengekî biçûçik siba wê bi rengekî meztir. Fe tu dibînî tu dibînî niha Tirk belişîn yanî heta teserîhatê wana umûrê hê jî henekê xwe bi miletê xwe dike û dihawilênê biberrênên û ew ya bi ser ket. Ew ya bi ser ket. Tiştekî herî muhim hûn zanibin dewle li emîqe li Tirkî de qewmî ne newlo ye. Partiyê qewmî ya ne. Ê ku partiyê qewmî ya diherikênê bil esas Brîtanya ye. Fe Tirk ê muherrik el esasî di hundir wê wênakê de ê ku duweliyên Ewa seytara ser dewle li emîqa kiriye Brîtanyayê û Sûrî Fransa ye. Dest Sûrî melefê Sûrî destê Fransa de ye. Û taban Amerîkî mudîrê hemûka ye li dora wana ke hemûka dizîvire û beriya niha me ev hemû gotiye ji wara me şêrove kiriye. Wê niha çilo çêbê? Wê di hinê xwe lê kê Îran Qediya Kurdî li Tirkiyê hel dibê. Qediya Kurdî li Rojava hel dibê. Qediya Kurdî li Başûrê Kurdistanê û bi Iraqê re û hel dibê û zeyde dibê niha. Wê Îranê çi kê wilo? Wê Îran çi kê wilo? Wexta dît. Bes deqekê zêve kim ji wan. Wexta dît Îran, Tirk hinek mafî dine Kurda û Rojava mafê xwe dibî, hinek mafî dibî û û Başûrê Kurdistanê jî maf dibî. Îranê çi kê wilo? Wê tenê dewleteke mafê Kurda xwarî mênê û wayê Tirkê fercê An wê berişê ew jî mafekî bidê Kurda ku ew jî hel bibe li vê derê. Ew ê vêca nefsa gotinê berê min ji we re digotin tê bîra we, min got Îranê bi xwe bi xwe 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 parçekê. Wê xwe kê federaliyat, konfederaliyat wê xwe parçekê wê vê mesela hanakê wê helkê. Yanî dîsa gihana çi? Wê qonaxa di nefsa gotinê min ji we re gotî beriya niha. Wexta min digote we Îran ew ê xwe helkê, Tirk wê bi darê qewetê hinekî wê xwe helkê, wê helkê mesela Kurdî, Rojava bil esas xilas bûyî ye. Em karin bêjin û Başûr zû de jî xilas bûye. We fêm kir wê çilo çêbî. Wexta min ji we re digot û geleka ji min dipirsî rojhilat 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 min cewab nedam bersiv nedida. Wê wextî gelek cara. Ka wê çilo çilo wê Îranê li halê xwe xwe parçekî. Çilo Îranê wê keza nedikete serê we hemû ka de ne wilo ye. Teyib, niha pkk sîlahê xwe danî û pirsgirêka miletê Kurd hinekî çareser bû li Tirkî û mafine xwe birin. La merkezî ye, hukimzatî, federalî ye ka meyzên no ne. Û meselen federaliyek li Rojava çêbû an konfederaliyek li Rojava çêbû. Û Başûrê Kurdistanê jî ji xwe esasen federalî ye û niha ku piçkekî madê 140 hemûkî bibê û mesela hel bû ew ne. Îranê çikê wê li wa fericê? Ê? Anê Îranê dest pê kir ku ew jî ku mesela Kurdî hel bike. Hûn çi dibêjin? Wê wextî wê Îranê destpêkê ku ew jî ew jî bi şeklekî mafê Kurda wa bi dê wa nake û ew jî xwe hel kê. Şero çênabî. Dewletê dora te hemû ka dan, di mecbûrî ti jî ti li gorî meşrûê xerbî werî. Teyib me digot, me esasen me digot ino Îranî wê kevne mufawedata bi Amerîkiya wa re û meşkila wan nakê bi Amerîkiya re wê siyasî hel bêne eskerî ne wilo ye. Û niha em dibînin ino tefauleke gelek Amerîkî heye di ber re di ber re tavêjin ino mufewedat gelek temam in û em gihane hel û em keza û ne. Teyîb hel mufewedatê Amerîkî bes ser sîlahê newewî yê Amerîk Îranî ye û li ser nift û xazê ye an ser meselê meabira ye û ser meselê parçebûna wê ye ne ser meselê parçebûna wê bi xwe ye jî. Ez ê qulbên me erebî niha, ez ê qulbên me erebî ji ber ku vê cezê behsa tişt nakim bi erebî, ew jî muteliqe bi nefsa wî meşrûê hana ji bo ku ê ereb jî fêm bikin ser mesela sahile. Ji ber ku hinek gelek ereb dixwazin ew jî guhdar bin me gotiye no bernameyê me Qismê duwa jî wê bi erebî bê. Fez bi hêvî me neh deqekê û em ê dest pê kin em ê bi erebî. Rah nbelliş bi luga al-arabiyye al-an istiraha xems deqayiq û rah nbelliş بموضوع الساحل السوري أولا بعدين بدنا نتحدث عن معبر داوود والخطط الحالية اللي عم بتصير لهذا الموضوع. Karkerên me bi rê ketin li dest û baniyan Karkerên me bi rê ketin li dest û baniyan Dane ber xwe û dimeşin ketin metre bolan Dane ber xwe û dimeşin ketin metre bolan. Lê dixe benda karkeran lê dixe li niştiman Lê dixe benda karkeran lê dixe li Kurdistan Dane ber xwe dimeşin li Cizîra Botan Dane ber xwe dimeşin li Amed û Xerzan. Dane ber xwe û derdixin neyar ji xaka me. Lêdixe benda karkeran, lêdixe li nîştiman. Lêdixe benda karkeran, lêdixe li Kurdistan. Dane ber xwe dimeşin li Cizîra Botan. Dane ber xwe dimeşin li Amed û Xerzan. طبعا الآن كانت في مجزرة في جبلة، وناشرين صور جهاز الأمن العام يصل وموقع المجزرة في جبلة، مجزرة ضد الأخوة العلويين كانت في جبلة، والآن الجهاز الأمن العام ناشرين فيديوهات أنه يصل إلى مكان المجزرة. راح نتحدث الآن باللغة العربية وهام للغاية، نعطيكم نظرة مستقبلية للشيء اللي راح يحصل خلال الشهور القادمة، فترة قصيرة جدا وراح يحدث هذا. طبعا بعد شوي بوتين راح يلقي خطبة في إعلان وقف إطلاق النار في أوكرانيا. بوتين بعد شوي راح يلقي خطاب بوقف إطلاق النار في أوكرانيا.